Na adlaw-adlaw, O God, we are very excited to see and to know kung unsa pa ang imuhang plano. Alang ka na mo, O God, hallelujah. Kung unsa ang imong gi-prepare ka na mo adlaw-adlaw, O God, hallelujah. Thank you, Jesus. Lord, ikaw nga mong gikinahanglan adlaw-adlaw sa among kinabuhi. Wala na ilain pa, O God. Thank you, Jesus. Salamat, Lord, sa imong provisions. O bisan pa, Lord, sa mga panalangin nga wala nang madama, O God, hallelujah. Thank you, Lord, for being always with us, O God, hallelujah, in our high and lows, hallelujah. Thank you, Jesus. Giring
kalibutan, O God. Hallelujah. Ang imong presensya, Lord, pagkatamis, Ginoo. Hallelujah, Jesus. Ang imong presensya, Ginoo, mao'y
sa paghigugma ka na mo, Lord. Hallelujah. Na walay giayong nga kapalit, O God. Hallelujah. Thank you, Lord, for loving us purely and unconditionally, O God. Hallelujah. Lord, liguna ang matag usa ka na mo, O God. Sa bisang unsa nga mga pagsulay nga among gagian, O God. Hallelujah. Wala ko kabalo, Lord, kung unsa ilang mga problema. But I know, Lord, nga dili nimo sila pasagdan, O God. Hallelujah. You are always with us, O God. Hallelujah. Bisa pa sometimes makalimot na kami, Lord, pagsangpit sa panahon sa namin sa kaharuhay. Niibig sa pagpasalamat, Lord, makalimot kami apan, Lord. Makadumdum ra sa panahon, sa kalisod. Hallelujah. Pero wala na din mo kitanaw ka na mo, God. But you always search every heart, so God, nga naakaroon. Hallelujah. Salamat, Lord, sa imong pulong. Bisang pa, Lord, sa among mga puluhan tunugan, kanunay ka. Nagapalayo ka na mo, God. Hallelujah. Lord, kami nag-aambo na magmadasigo na matagos sa, O God, sa pagpangalaga niya kanimo na di na kalimtan ng among mga responsibilities, O God. Hallelujah. Labi na sa pagtabang sa ministry, O God. Hallelujah. Lord, salamat sa imong gugma nga walay sukod. Hallelujah. Bisan pa sa among mga kaluyahon, O God, kanunay ikaw nagkadasig ka na mo, O God. Hallelujah. Lord, salamat sa imong balaang presensya, O God. Hallelujah. Wala kami mahimo, Lord, kung wala ikaw. Lord, ang kining tanan, angay kang pasalamatan, angay kang pasidong